Ko ia tētahi o ngā ringa tōngakingaki i makuru ai te tupu o Ngāti Toa Rangatira i te 25 tau nei. Ā, nō te rā nei i whakamānawatia ai a Matiu Rei ki te tohu tā, mō tana whakapau kaha ki te ao Māori. Anei rā a Eruera Rerekura. Ko tā Matiu Rei te tino toa mō tōna iwi i tēnei rā nei, mō ōna mahi katoa ki te hāpai i te iwi. He tino horere ki au, ā, kei te, kei te koa, kei te tino koa, ā, he horere ohorere ki au, ā, i te mea ko ngā take kua tukuna mai hoki te kāwanatanga, ā, i te whawhai hoki au i a rātou. He maha ngā mahi kua oti i a Tā Matiu hei painga mā te iwi. Tōna mahi ki roto i te, i te mahi ika, te mahi hauora, te mahi ki te whakatika te hē o te kāwanatangata mai ki roto ki a mātou nei kerēme, wē ngā mahi katoa ki roto ki a mātou, tino hariko mātou te kāinga. Ā, kāore hoki ia i te mataku ki te werohia te kāwanatanga. He tangata tino kaha mo tōna whakaaro ki roto i ngā mea, ngā mea mahi. Tū kaha ia me kī hei whawhai mo tōna whakaaro kei runga i tō tātou nei take katoa. Ā, tino kaha ia me kī ki roto i ngā āhuatanga katoa, te kāwanatanga, te kaunihera rānei. Ā, e pai ana tōna mahi, pai ana tōna kaha mō tōna iwi a Ngāti Toa. E mihi ana ia ki tōna whaea nō Te Arawa nō Ngāti Whakaue, nāna ia i whakahua. Heoi, he mihi hoki ki te taha o tōna pāpā. He tino mihi, he tino mihi ki a Ngāti Toa i te mea nā Ngāti Toa hau i, i homai. Te wā kia tupu, kia tupu, kia puawai. Ko tēnei tohu ai tiki ana ki a ia, engari mō te iwi katoa, mō te iwi katoa o Ngāti Toa me ki te rohe nei a Porirua, ki a mātou nei kāinga huri noa, marae, he tino harikoa, e mihi ana ki a ia. Ko ētahi atu o ōna pukenga, nāna i kōkiri te wero mō te takutai moana hei heamana mō Te Ohu Kaimoana, ā, koia hoki te kaiwhakahaere tuatahi o Te Whare Wānanga o Raukawa. Eruera Rerekura, Te Karere.